Wel, gyfeillion, dyma ni yn cyfarfod unwaith yn rhagor trwy'r cyfrwng hwn. Diolch yn fawr i chi am droi mewn a gobeithio profwch chi fendith wrth gydfyfyrio yn yr ysgrythurau. Mae pethau yn gwella mas na ar un olwg, ond mae yna bryder mawr hefyd yn bod yna potensial y gall pethau gweithygu cryn dipyn ar olwg arall. Dyna pam mae mor bwysig yn bod ni yn bod yn ofalus. Ac yn yr ofaledd hon, fe fydd yna oedfa heddi yn bwlch y gros y bore yma am 11 ac fe fydd yna oedfa yn seilo y brynhawn yma am 2 o'r gloch. Os ydych chi'n dymuno dod, mae croeso i chi wrth gwrs, ond byddwch yn ofalus iawn, dod â mwgwd a hefyd dod â llyfr ymynau eich hunain os yw hynny'n bosib, os gwylwch yn dda. A cadw pellter oddi wrth bawb arall wrth gwrs yn y capel, yn ogystal ar y ffordd i'r capel. Fe welwn ni rai ohonoch chi yno, mae'n siwr. Fe garen ni sylwi heddi ar rhan o ddameg y Mab Afradlon. Mae'n cael ei nabod fel y Mab Afradlon yn draddodiadol, mab colledig yn fwy diweddar. Mae lyc yn amlwg yn ystyried y mab ifancaf fel y prif cymeriad, oherwydd y mae e'n rhoi'r ddameg hon yn yr adran lle mae e'n sôn am y colledig, am y ddafad colledig, am y darn arian colledig, ac yna mae'n sôn am y mab colledig. Ond mae yna 3 cymeriad yn y ddameg, fel y gwyddoch chi, y tad, y brawd hynna, yn ogystal â'r mab ifancaf, neu'r Mab Afradlon, mae mab colledig. Ac mae mab hynna hefyd yn colledig yn ôl dehongliad yr mwyaf ohono ni o'r ddameg hon yn ogystal. Y mab hunan gyfiawn, y mab sydd yn edrych lawr i drwyn yn dirmygu i frawd. Ie, hyd yn oed i fod e'n frawd perthynas teuluol yno, mae e'n mynegu dirmyg a chysineb tuag ato fe. A mi fod neu di be, i fod wedi dod nôl gatre ac wedi edfarhau ac yn y blaen, eto i gyd mae'n dal i ystyried yn urradd iddo fe hunan. Mae yn iawn yn ei berthynas a diw fel petai. Ond mae'r mab arall yma yn werth dim, achos bod yn wahanol iddo fe. Y tad, wrth gwrs, yn symbol neu'n ymgnawdoliad o gariad grasol, trigarog, tosturiol. Mae'r gair yna'n cael ei ddefnyddio amdano fe. Mae e'n tosturio wrth bod e'n gweld i fab ifancaf yn dod gatre. Mae e'n wedi bod yn disgwyl amdano fe. Mae e'n dyheu iddo fe i ddod nôl ato fe ac yn y blaen. Tosturiol. Mae hwnna'n air da, tosturi. Yr un gair yw a tost, teimlo'n dost. Mae e'n cyfleu bod person yn uniaethu'r fath o raddau gyda'r arall, bod e'n teimlo'n dost drosto fe. Mae e'n poeni gymaint o hynny amdano fe. Tosturio. Nawr, mae'r 2 gymeriad yna yn bwysig iawn. Ond fe garen ni yn yr ychydig funudau sydd gyda i bore yma i ystyried y mab ifancaf. Oherwydd yn hyb i, y mab hwnnw sydd yn cynrychioli orau ein diwylliant ni yma yn y gorllewin, a'n diwylliant ni yma yng Nghymru yn ogystal. Mae'r galle'r mab ifancaf yma fod yn Gymro yn y meddwl i, oherwydd mae
yn ymagweddu mewn ffordd mae gymaint o'n cyd-Gymru ni yn ymagweddu. Gadewch ni ddarllen y darn, na i ddim darllen y ddameg i gyd, ych chi'n gyfarwydd iawn ar ddameg, mae'n siŵr. Ond na i ddarllen y darn sydd yn sôn am brofiad y mab ifanca. Ac fe na i'n sylwadau wrth fynd ymlaen. Ac meddai Iesu, roedd dyn a chanddo ddau fab. Dywedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad, fy nhad, dyro i mi'r gyfran o'r stad sydd i ddod i mi. Sylwch, dweud, nid gofyn, dad osgwyddi'n dda gallu di ystyried rhoi, yng nghyfran ni i fi nawr, fi'n gwybod mae'r arfer yw aros nes bod y tad yn marw ac wedyn i gael y cyfran, ond mae'n mynnu. Mae'n trin i dad fel se bod e wedi marw. Hynny yw, oedd cyfran i ddod iddo fe, treian o'r stad, dyna fe rhaniad y mab ifanca dan y drefn Iddewig, treian o'r stad i ddod iddo fe, oedd e'n gwybod hynny, ond oedd moyn cyn bod ei dad yn marw. Oedd e'n trin i dad fel se bod e ddim yn bodoli. Oedd e'n trin i dad fel se bod e yn rhywbeth diwerth. Oedd e ddim yn anrhydeddu i dad a'i fam fel oedd y gyfraith Iddewig yn gofyn, y 10 gorllewin. Oedd e ddim yn anrhydeddu nhw. Oedd e'n trin nhw gyda dirmeg. Ac yn gweud, come on, fi moyn yn gyfran i nawr. Dyna agwedd gymaint o bobl, fi moyn e nawr. Achos i fi moyn mynd i'n joio'n unan nawr. Sa'i moyn aros nes rhywbryd to, nawr. A mae'r hyn yn dod mewn i'n diwylliant ni, ni moyn cael yn boddhau, ni moyn cael yn bodloni nawr. Os dim ymynedd gyda ni, ni moyn popeth nawr. Ac achos bod ni moyn popeth nawr, i ni'n rheibio'r tir, ni'n rheibio'r byd yma, mwyn diwallu'n trachwant. A dyna y mab ifanca yn ei fynegu fan hyn. A rhanodd yn eiddo rhyngddynt. Wel, ni ddim yn trafod cymeriad y tad nawr, ond jyst wneud sylw bach wrth fynd hibo, wrth gwrs. Wel, dyna dwpsyn yn dweud. Bod e'n neud e. Achos mae hwnna'n rhan o'r hyn sy'n cael ei fynegu fan hyn. Byddai'r gynulleidfa yn gwrando ar hyn. Bydden nhw'n teimlo mor grac at y mab yma. Ond bydden nhw ddim yn deall agwedd y tad. Pam oedd e'n gadael? Chymod, a ni'n gofyn y cwestiwn o hyd. Pam bod Duw'n gadael ni'n neud y cawlach yma o bethau? Dyna yn cael ei gyfleu yn y fan hon yn ogystal. Ychydig ddyddiau yn ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab ieuengaf i wlad bell. Tro'r cwbl yn arian. Ie, dyna fydd ni moyn yr arian yn dyfed, nid yr etifeddiaeth, nid chi'n bod mae yna tipyn o drafod y dyddiau hyn am bwyty yr awydd mae i droi yn traddodiad capelog, capeli ac yn y blaen, troi'n arian. Yn gwerthu nhw wedyn ni a helpu'r broblem gynyddu achos bod ni moyn yr arian. Dyna un enghraifft, mae pobl mhob galwedigaeth yn yr un sefyllfa yn amharchu hetifeddiaeth a'i traddodiadau nhw hunain mwyn gwneud arian. Nath hwn ymfudo i wlad bell. A ni ddigon pell o'r diwylliant yr wedi cael ei fagu ynddo, ddigon pell o'r
pethau sydd oedd yn bwysig yng ngolwg i rieni ac yng ngolwg y gymdeithas. Oedd moyn mynd i fwynhau hunan, oedd moyn mynd ac anghofio am y cilni yma ac ati oedd yn y diwylliant cynhenid oedd wedi ei fagu ynddo. Oedd moyn mynd bant, oedd moyn mwynhau ei hunan. A'r agwedd na, ac i ni'n gweld yr agwedd na yng Nghymru, pobl yn troi cefn ar iaith a diwylliant. Pam? Achos bod e'n fwy cool i ddefnyddio iaith arall. A bod yn rhan o ddiwylliant Eingl-Americanaidd, mae hwnna'n llawer mwy cool na bod yn rhan o'r diwylliant Cymreig. Ac mae'r meddylfryd na, chymod, i moyn arian i fwynhau'n hunan yn y diwylliant mawr rhyngwladol cool yma. A dyma fe, y mab ifancaf, yn mynd i fod yn rhan o wlad arall, o ddiwylliant arall, troi cefn. Nid jyst ar ei deulu, ond ar ei fagwraeth, ar ei genedl, ar bob peth oedd yn werthfawr. A mae e'n mynd. Ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fiwn Afradlon. Nes ymlaen mae frawd hun yn ei gyhuddo fe o wastraffu'r eiddo ar Biteinied. Felly, i ni'n sylweddoli'r math o fywyd oedd y moyn byw ynddo. Bywyd o bartio, bywyd arwynebol, bywyd o just fwynhau a joio, a dim mewn unrhyw fodd meddwl am ei gyfrifoldeb a'i ddyletswydd. Dyna i chi ddoi air sydd wedi mynd yn estron yn yn iaith ni dyddiau hyn. Cyfrifoldeb a dyletswydd. Pobl ddim yn teimlo bod ganddyn nhw unrhyw gyfrifoldeb heblaw amdanyn nhw eu hunain. A dyna gyflwr y mab ifancaf yma. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, cyfan oedd wedi ben ynddo fe. Mae rhaid ni gofio hynny. Ein bod ni yng nghanol, falle bod e ddim mor amlwg yng nghanol Covid yma, ond ein bod ni yng nghanol cyfnod hynod iawn o gyfoethog, digonedd o bopeth ar gael. Mae'r popeth na'n mynd i ddod i ben. A gallai ddod i ben mewn ffordd trychinebus, fel digwyddodd yn hanes y mab yma. Fe ddaeth ei ben mewn modd trychinebus. Oedd e wedi gwario'r cyfan dim adnoddau ar ôl. Oedd e wedi colli ei ffrindiau i gyd, neu math o ffrindiau sydd yn licio yn mynd i bartio gydag e. Oedd wedi colli rheini achos oedd dim byd, dim adnoddau gydag e. Daeth newyn enbyd ar y wlad honno. A dechreuodd yn tefod mewn eisiau. I gyflwr, disgyn ni i gyflwr enbyd, ac mae hynny'n cael ei ddwysau wrth bod Iesu yn pwysleisio. Wrth i ddewon, cofiwch, gynulleidfa Iddewig oedd gydag e. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad ac anfonodd hwnnw ef i'w geiau i ofalu am y moch. Alle ddim dysgu'n yn is yng ngolwg unrhyw iddew, na gofalu am y creadur aflan hwnnw yng ngolwg yr iddew a mochyn. Ac mae'r mab ifancaf yma yn ffindo hynna'n sefyllfa bod e'n byw gyda'r moch. Buas e'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bita. Ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Na chi gyflwr, reit lawr yn y gwaelodion yn deg. Ac yn y fan honno mae rhywbeth yn digwydd. A dyma y cymal fi'n credu allweddol yn y ddameg. Y gweud y gwir.
Ac mae Iesu yn pwysleisio yna daeth ato'i hun. Neu un peth na ddigwyddodd i'r mab yna, daeth hwn ato'i hun. Daeth e i sylweddoliad. Daeth e i ddealltwriaeth. Fe ddaeth e i sylweddoliad bod yr hyn oedd e wedi gwneud yn wrong. Fe ddaeth e i sefyllfa o edifeirwch, o newid i feddwl. A'r newid meddwl hwnnw arweiniodd e nôl at y tad. A'r newid meddwl hwnnw a roiodd agwedd wahanol at fywyd iddo. A'r newid meddwl hwnnw a nath e yn berson cyflawn unwaith yn rhagor. Dyna'r dechrau'r broses. Dod ato'i hun. Ac ar ôl dod ato'i hun, mae e'n newid cyfeiriad. Mae e'n mynd gartre. Mae'n ymadael ar wlad bell a mynd gatre. Mae'n mynd gatre at ei dylwyth. Mae'n mynd gatre at ei dreftadaeth. Ac mae'n sylweddoli bod ganddo fe gyfrifoldeb tuag ato. Mae'n penderfynu gofyn ar ei dad i wneud e yn ymwas iddo fe. Mae'n gwybod bod e ddim yn deilwng o fod yn cael ei ystyried fel mab i etifeddu treian o'r hyn oedd weddill. Bydde hynny wedi bod yn anheg iawn a'i frawd. Oedd yn deall hynny, na eisiau bod fel mab, fel gwas, mae'n flin fi, fel caethwas yw dad. Y mab Afradlon yn y pen draw. Yna daeth ato'i hun a dweud faint o weision cyflog sydd gan fy nhad a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara a minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Oedd ei flaenoriaethau yn iawn, oedd e'n sylweddoli, mae nid just wedi dolirio i dad daearol oedd e. Nid just wedi dolirio i deulu. Nid just wedi dolirio i gynefin a'i gymdeithas, ond y nef. Y diw byw, mae e wedi dolirio hwnnw. Mae wedi pechu yn erbyn hwnnw. Pechais yn erbyn y nef ac yn erbyn di. Nid o'i mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Cymer fi fel un o ddwysion cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. Fe ath gartre. Ac mae tad, mwyn cloi ychydig sylwadau hyn, am sôn am un peth a nath y tad, sef dweud amdano fe. Nath e roi croeso iddo fe, wrth gwrs. Yn dweud, oherwydd roedd hwn fy mab wedi marw. A daeth yn fyw eto. Oedd y tad yn meddwl bod y mab yn y cyflwr hwnnw o anghofio ei gyfrifoldebau, ei ddyletswydda yn y cyflwr hwnnw, o anghofio ei gefndir a'i dreftadaeth, anghofio ei dduw wedi marw. Oedd yn had un ar o'i gweud yn aml iawn bod pobl yn marw yn ifanc, ond yn cael ei claddu pan yn hen. Peidiw ni a mynd mewn i diriogaeth y marwolaeth hwnnw. O Dduw helpa ni i droi at y tŷ ac i droi at fywyd yn ei holl gyflawnder.
Amen.